Biasanya wonge aryo budoyo
Kau ini apa? Anjing kau? Masa tak betul pun susati matamu. Langsung nabrak cahaya lagi petang mangga di padangnya kurang cahaya. Lah kok kayak belur rata-rata belur. Nah, udah. Apa lah ini? Belur kayak ini. Ah, kayak belur. Enggak begini itu. Boleh. Beda. Ayahku nyanyi. Sayang, bumi ini sayang mangkara, Aduh, tutupin.
Ayo foto naleko Masuk sumpah masuk. Ake pangkat jahat lan jahil lakuane padha kencing Ya petir jelas. pasar ilang dipandang Yo, ini titipan. Barongan pas beli. Esrok. Aduh. Ramalan jaya boyo pancen yono Masuk sumpah masuk. Masak tak betul. Malah dari dewe. Ayo manis, terangkat. Biar sinama hidup itu dari kadang-kadang kuno. Ayo, jenazah brutal. Aduh, saksi banyuwangi.
sebel nggak tahu. Oke, aryo budaya. Kasih uang lagi. Kasih uang. Cobra. Snackers. Berada wong. Tambah ayo manis yang sinaman Kediri dari enteng-enteng ngono bercahayu foto jenengmu Mesti oleh tiga sari oleh Pak. tapi yang tidak sempat kok bikin berapa anak kesuwen BBM sekedar orang banyuwangi Tiga saja, empat ini lipat. Tiga saja. bawa rondo tak ceceki aku tresno ada banyuwangi percaya setan jumbo iya masih bersama wonge aryo budaya iya wong aryo budaya kan sama-sama paling dipur motoring dalam pun dibesarkan citra mandiri audio production dan kamu menekan sebuah atraksi sebuah atraksi yang dilakukan oleh orang-orang pesakit wonge aryo budaya atraksi manusia ganas manusia liar manusia bermain-main dengan seekor ular cobra dan jika memakan seekor ular dimohon untuk tidak mendudukan adegan ini didampingi oleh sang ahli kayak dimasak oleh bermain seneng iya manusia buas manusia rakus dibeli jeblok warna nonton udah tewas Balik.
si ular di cobra. Oke, saya kira belum munggah. Yang sangat-sangat berbisa dan juga berbahaya. Bila menggigit Anda akan tewas seketika. Jajanan ora pengen dipatok modal boko. Sebenarnya medun Amerika. Anak muda. Para siapa? Ulangnya demangok kayak laut. Dan juga satu ular yang sangat-sangat berpesona dilanjutkan oleh Bomo Ardi yang akan bermain-main patung-patung ular. Jadi jadi jajal rarontek, jajal yang ular bener. Buat tewas. Tahu penane ini tuh. Lagi lepon tak payah banyak. Dan juga seorang sinden dari Kanjuk yang terbiasa memakan seekor ular piton. Zesu, community. Apa? Anak model. Anak model sama rumah ini. Masa ya boyo. Perang. Harus dan juga Cece. Cece halangan.
Tapi indah mau ngaper Asli. Hebat makun. Awas bomori. Siapa suka ini rambut ini cakep ini runtut walau ada mulanya gak kudu dong wes, kita buatin ulamu muntah bila.
Ya, untuk atraksi selanjutnya bersama wonge aryo budoyo. Masih bersama mayat yang satu ini. Atraksi buat majalah sapi. Manusia memakan makhluk hidup. Waduh, manusia rakus, manusia ganas memakan seekor ular berserta kepalanya. Coba dari keping. Panas bro. Sobat blitar. Ayo. Bersama wonge aryo budoyo dimohon untuk wonge yang ada di depan panggung. Sing arep panggung dulu. Aryo budoyo. Buat yang pengokon apa? Kita belajar ya. Di sini di batas kota ini kuriskan surat dia engkau mengerti perjalanan hidupku tidak gapai mengharap selalu doa suci darimu, doa kasih yang tak ada. Ku kenal lagi saat kita berpisah. Kau menangis di bangkuan
ini tubuhku aku dengan luka. Gagal dan gagal lagi apa yang aku serah. Tapi seperti masih pada hati. Kita yang kekasih mengerti, tapi hari mencapai sepi. Aku mengharap satu doa suci dari Tuhan kasih. Ku kentang lagi saat menjawab perpisahan. Kau menangis di pangkuanku. Begitu sulit cinta kasihmu. Semakin pilu aku mendengar. Mungkinkah kau masih mengharapkanku? Dan kembali apa yang aku cari. Tangis pedih tersimpan dalam hati. Ku kenal lagi Saat selamat perpisahan. kau menangis di aku. Begitu sulit Akan cinta kasihmu. semakin pilu Aku semakin pilu anak-anak. Semoga janda. Selamat
Insya Allah Gusti Allah